bienvenidos a nuestro tercer y último reto del día de hoy. Este tercer reto consistirá en hacer una fogata y una vez hecha preparar unos alimentos. Para esta actividad, un representante de cada equipo tendrá que pasar por su tipo de fogata. Al terminar de encenderla, tendrán que pasar para ver qué alimento prepararán. Al final, se verá si su alimento estuvo bien cocinado y si su fogata que se les pidió fue hecha de esa manera. Así que adelante, un representante de cada equipo, por favor. Ok, equipo fuego, ¿nos puede decir qué tipo de fogata le tocó? Tipo suiza. Muy bien. El equipo agua. Tipo típico. Y adelante. El tronco ya. La sopa no, eso se va a soltar ¿Estos tampoco? No. ¿Estas cosas al final? No, eso cuando ya cocino. Tomas para hacerse de fogata. ahora. Esta va a ser una fogata de estrella y como dice su nombre tenemos que armar una estrella y pues tenemos que poner los palos en forma de estrella. Recuerden, guerreros, que una vez hecha su fogata deberán pasar para saber qué platillo cocinarán. Ok. Pues primero vamos a Ya tenemos nuestra área delimitada, así que vamos a empezar a armar la fogata. En el centro tenemos nuestra yesca. Hay que hacerla como un nidito de paz. Espera, ¿por qué? Si va a ser de pipi hay que ponerlo. Pero presenta los Sí, palitos. pero esto es como la idea. Ujú. Que está en su ambiente. Así que por lo tanto, ya tienen su fogata lista. ¿Qué deberán cocinar? Sopa y una brocheta. Puede tomar sus ingredientes. Entonces tráeme la sopa. Había cuchara. Gracias a Dios. Anda, ya sacado de la papa al horno, pero no hay aluminio. ¿Qué nos tocó? Como que ya ando estrellando. Antes de tiempo. Y arroz. Arroz con huevos estrellas. Se hacen las rosas, sí. Mira aquí. ¿Cómo se llama? Ah, no sé cómo se hace el arroz. ¿Cómo se hace el arroz, cariño? Pues cuando casi nada más es con...
¿Qué haces aquí? ¿No tienes sal? Líderes, Voy a llevan la buscarnos mitad sal. de su tiempo utilizado. Les Oh, quedan 15 diva. minutos. Muy bien, podemos observar que el huevito está en proceso y el arroz de igual manera. Oye, como que se está haciendo para acá, Sí, hay que acomodarlo. que no esté tan inclinado. Sí, no. Chica. Gracias, gracias. Bueno, pues ahorita ya solo estamos esperando a que todos cosan para pues ya comer. Y luego nos falta voltear el huevito. No tiene aceite. Ah. ¿Cómo se hace? ¿Se vaya a deshacer? No trata de que la yema quede viva. Pero es que no trae aceite. Echarle un poco de agua. A veces ya no hay agua. Líderes, últimos 5 Métele, no minutos. vas a ir Últimos 5 minutos. Eso. Y ahora voltea la otra partecilla. Muy bien, podemos observar que la yema se rompió. No fue un volteo con éxito, pero logramos despegar. Se resaltó. Diez, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Líderes, manos arriba. Ok, líderes, ya deben de tener sus platillos. Así que vamos a darles un minuto más para que puedan apagar su fogata.
Cuidado. No lo tomen de las partes negras. Pues eso. Ok. ¿Qué? Han completado los 3 retos. Para este último reto, nuestro juez, Yair, experto en fogatas y en cocina al aire libre, nos dará su veredicto sobre 200 puntos. Así que, dependiendo de su empeño, como los vio juez, usted dará su puntaje. Bueno, en concreto los dos equipos estuvieron bien, ambos hicieron las formas que les habían tocado, encendieron más rápido la del equipo. Sí, pues lograron hacer su fogata. En cuanto al apagado, los dos lo hicieron correcto. El equipo rojo usó tierra, lo cual está bien, la pusieron encima del fuego y se apagó muy rápido. Y el equipo azul ocupó agua de una técnica, pues que fue buena la técnica, aunque previo querían hacer otra cosa. Nada más aventar la cubeta, pero pues estuvo bien la técnica de apagar. Ok, vamos a proceder a probar. Al equipo rojo le tocó el de la sopa. Le echaron un pedazo de cebolla, lo cual pues le da un poco más de sabor a la sopa. Esperemos que esté bien cocida. Ya sale, corrió. Ok. La sopa tiene buen sabor, está caliente, lo cual pues si es para una comida, pues ahorita que está el clima un poco frío, pues nos ayuda mucho a calentarnos. Y vamos a... Y la brocheta. La brocheta de papa. En la presentación pues le faltó un poquito de presentación. Yo lo hubiera cortado como en rodajitas y ponerla en toda la brocheta y ocupar más y se cocina un poquito más. Vamos a ver si está bien cocinada. Y pues vemos aquí en la cámara, está todavía cruda, ¿ok? Como que una orilla está medio cocida, pero ahí se ve la diferencia de colores, ¿ok? Pues no voy a probarla porque no me vaya a hacer daño. Entonces vamos a dejarlo aquí. Y ahora vamos con el equipo azul. El equipo azul hizo huevo estrellado con arroz y pues robaron una salsa de por ahí. Ni siquiera teníamos sal. Ok. ¿Cómo ni con la salsa? Había dificultades porque pues no había muchos ingredientes, pero aún así pues salieron adelante, ¿no? Vamos a probar el arroz crudo. No está bien cocido, le faltó un poquito nada más. Tal vez hubiera ayudado a calentar más el agua antes y ya echarlo cuando estuviera hirviendo bien. ¿Okay? El huevo pues está sobrecocido. Ahí se puede hacer la toma. La yema no corre, entonces pues está sobrecocida. Bueno, vamos a probarlo. Con salsa. Con un poco de salsa para que sepa bien. Vamos a hacer una cucharada de todo. Ok, el huevo está bien cocido, pero lo de ahí en fuera pues el arroz es el único que sí le falta un poco. Muy
bien, nuestro juez Jair, una vez hecho sus observaciones acerca de las fogatas y probado los platillos, ¿cuál es su puntuación final? Mi puntuación final para el equipo rojo es de 150 puntos. ¿Sí? Para el equipo azul es de 155 puntos. Bien, muchas gracias, Luis. Así que en este tercer y último reto, el equipo azul ha tomado la delantera por primera vez. Veamos cuáles son los puntajes finales. Uno tuvo 380 y el otro equipo tuvo 390. El equipo ganador es el equipo rojo, el equipo azul. Muchas felicidades, equipo. El equipo azul tuvo un gran desempeño, pero lastimosamente perdió por 10 puntos. Lo importante es quién ganó para ti. Nosotros somos el equipo azul y hemos perdido por 10 puntos. Pero en general nos gustó mucho, aprendimos bastante, algunas injusticias por ahí, pero todo bien. Pues como dice Damaris, creo que lo más importante es que a nosotros tres nos gustó lo que hicimos, nos pareció muy padre, creo que nos hemos superado a nosotros mismos y de verdad nos gustó mucho, así que ustedes también esfuércense, conquistadores. Muy bien, antes que nada quiero agradecer por la oportunidad de poder estar en este reto con este gran equipo. La verdad es que nos divertimos muchísimo, en cada reto había alguna adversidad que hacíamos tal vez un error humano, pero estuvo en lo general muy padre este reto. Muchas gracias por sintonizar. Pues a mí me ha agradado todo lo que hemos visto, todo lo que hemos hecho y pues ganamos, pero como ustedes como dijeron, ustedes son los que deciden al final quién lo hizo mejor entre nosotros. Bueno, pues esta experiencia nada más es para poner en práctica los conocimientos que tenemos, independientemente si ganas o no ganas, lo importante es que sepas hacer las cosas. Pues espero que aprendan un poco con este reality que es para ustedes y lo hicimos con mucho cariño. Adiós. Esperamos que les haya gustado esta miniserie. Muchas gracias por habernos acompañado y próximamente habrá una segunda temporada. Esto fue Líder a Prueba México 2021.